Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Mark rui hymei theilayna paloupui tuang e. Mark kabamv 16, karian 15 khou rui 18. Mi ganv khou tei Jisu rui kaniw khou sa the, Nangniw mbaanv kapwm khou tatna gaychamv hei meic kathuicna khou dinclou tho. Lwmlouna duicloupuimei ta tei gulou puni tiki lwmlou makpuimei ta tei thu gulou mak ge. Lwmloumei nunc khou tei mi swnsinmei guay hei tiilou puni. Azanc khou kaniw ravsic nunc ta nthau ganv puni, kaniw latthan sa puni, kaniw nrui sinthau sini, khatni mei theinuhpui hu kaniw zang sini, hei tei rui kaniw ta kabiu lak ge. Naumei nunc khou kaniw baanc bouclou pwkhou gay dat puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang feast, aniu guay tuang phuamling khou ngai bammei tuang feast hei Feast of the Conversion of Saint Paul the Apostle. Saint Paul ruina kalung laymei tuang feast na aniu guay ngai bam tuang e. Saint Paul hei thow cho? Kazanc Saul twna nai bam khwan e. Katei hei Benjamin kaikhwangmei Jewsmei swna katei hei gi ramlou khwan e. Kumna kamei hei Tarsus twna kawmei bam Cilicia tuang kaidai khou kamei pualou khwan e. Kamei hei Rommei tuang citizen swna ni kamei laatow khwan e. Katei hei Jewsmei tuang kariak khou ncham ncheimei khou hei tanna nchamlou khwan e. Kamei hei Gamaliel tuang oja daihmei dinhpouc bangc khou kamei ruina ncham ncheilouna dinthau khwan e. Kumna kamei zaengna khat Damascus chaengluan khou tabam khou kaipouc ruina kakhou lialou lana, akhatni katei hei, Saul, Saul, tabui zaeng khou rui ata ray bam ta cho, twna kamei ruina saloumei tang kalung laymei tei phang kan tuang e. Nguay, kamei hei Khristianmei guay ta ray riumei khou tei ruina Jisu Khrista thei lay chuimeipu sw kamei Paul, Saul khou ruina Paul tw bammeipu hei charynna khang aniu khang gaychamv dincna kalung thauna kandihmei khang rui gaychamv khang rui na theiloumeipu e. Nguay, Khrista hei kalung khou lungc bam chang the. Khrista kiu kamei rui gay, katuang gaychamv di the. Kumna kamei ruina maansei kathuic khou gaychamv di ni the twna katuang missionary journey hei kanei kathumh kumna kamei ruina tatchuina talou e. Khrista ta nzian bizaeng khou ruina kamei ruina Khrista tuang gaychamv tei maansei kathuic khou dinc khang, Khrista tuang kamei guangliang kanei dam mak khou kaguayna gaychamv tei dinc thuy khang twna kamei ruina sakhi swna kapanty ruina heikumna lungclou khwan the. Kamei rui ni salou e, Ai gaychamv dinc mak ge thei, ai sansimei de, twna sa e. Woe to me if I don't preach the gospel, the good news, twna sa e. Heikumhmei zaeng khou ruina Saint Paul kakhang ryanra ryanriumei, ntinduangmei, kata swluai nimei tuang kaganv mpeyna nai sini Jisu Khrista ruina kaganv kathuicna khou nangniw ta bamduanglou puni de. Zuk luai masan, meic ki luai masan nangniw ta bamduanglou puni de. Kumna azauzian hei nang khang padik bam the, twna kamei ruina ni Corinthianmei nunc khou hyloumei tei kumna Ravguangc zauzian tei kakhou padikna nai bam tipui zaeng khou rui gaychamv tei dinclikna dinc katuang the. Heikumna Saint Paul tuang pary khou ruina, katuang panty khou ruina aniu laatow nimei twmei kiu thu, meic kaguayna hei saint sw ngam nuh de. Kai how lu tu guanmeipu ni, meic dawmeipu ni saint sw ngam puni de. Ravguangc rui aniu tuang tat kanmei tuang nuan guay tei tei thu swmut sut swlou puni de, kum kan the aniu meic than swna. Saul tw bammeipu, ray riumeipu ruina gaychamv dinc suina dinc khang kumna aniu ni heikumhmei tuang taanv pat ngam puni. Heikumhmei zaeng khou rui aniu ni kalay lap ta pat lana, tat kanmei kaguay ta galou lana, tat kanmei kaguay ta galou lana, kam thauna, kam thau sw thei aniu ni gaymei tuang khou how puni. Kummei zaeng khou ruina saint nunc guay kaniw tuang tat kanmei pary khou kazak kazak nai e. Tiki nuanmei nunc thu hu duan gang nimei khang kaniw khang gay kan tuang nai e twna sa towlou e. Kummei zaeng khou ruina kandih kun padeih khou tana gaychamv hei dinc ta tho. Kumna swnsinmei taanv azuh hei laalou puni. Na Saul khou, Saint Paul khou, katuang gaychamv khou rui khatni katuang lungmei khou rui dindauh puni kumna ai ni Khrista khang lung puni the twna sa hei dinglou khang khatni Ravguangc rui aniu khang suaihiam tiilou diu, Saint Paul rui ni aniu khang huayney khaloumei sa diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Meic guayna ta neihlamei tuang feast twna, Saint Paul the Conversion tuang feast khou meic guayna ta saengthuan riloupui tuang the.